Matica, življenje ni potica. Ok, Žan Pejerci sta mi dala posebno nalogo, grem na masažo, ne vem kakšno masažo, vem samo, da bo drugačna. Dober dan. Čak, ti me boš masirala, to je pa poj oranj posebna masaža. To se presežem do nebesa. Koliko to paše, friend. Koliko to sede, stari. Nerealno. Čist jako. Ti si pa kar na grobo tole. To mi pa mogoče kar paše. Sam za tako drobno punčko si pa kar groba drugače. Kakor sem te videl, si zelo simpatična. Gospodična, jaz sem samo eno prošnjo. A lahko tole prosim materino da ti materna, kva je to? Au! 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 Oh, fuck my life. Au! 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 Ti nisi normalen. A lahko da nazaj pride? Žan! Jerca! Za Matica, življenje ni potica.